W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Kniez Bóg z wami. Lubi bracia, lubi sestry we kniezu, lubi osadni, zetkamy się, żebyśmy niedzielu świadczyli przy nim przebywali naszym kniezu. Każde niedzielskie dopołudniejsze kemsze świadczymy stajnie za osadu. Czy od lata tak je, dokiż je po prawie każdy farar zawiązany, jene niedzielskie kemsze za osadu świadczyć, a w naszej osadzie to stajnie do Boża msza, kisza wona, dopołudnia w 9. Wystejmy to potakim nic kužene za sebe samoho, ale stejmy zromadnie zawšu osadu, jako tajcy osadni, osada, ladamy na to, što je nas vedło, hać dotal, što je nasz cíl, do którego smira so hibamy. A prośmy, żeby to był jeho puć, po którym szkročimy. Za to se uprosimy od niego naszego knieza, zo nam šo to spušči, što jest nas od niego odpobrocza. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, zo se wiele słyszył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zanechuje. Moja wulka wina, dohodla prošu, zbožnu stajnu kniežnu Mariju, všich janželov a sviatych, a vás všetkých, modlcie so za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smij so nad nami Wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożo, Ty si dobra, żółwaszego dobrego, czy nas dale abole k sebi, zoby we nas rostło, sztoś je dobra światy, tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą Duchom Światym żywa, kraluje Bóg wieki na wieki. Czytanie z knihy Sirach. Mój synu, czyn w poniżności swoje skutki,
a budžia če bole lubować hać nikoho, kiż dary wudziela. Czym więcej sy, czym poniżniejszy budź, a najdziesz miłość Twoja Boha. Przetoż wulka je moc Boża, a poniżni jeho czeszczuja. Za rany hordego nie wulekowania, przetoż zwa roslina je so w nim zakoreniła. Mudra wutroba je wusła mudrych wotewrena, a kiedźby we wucho je żadość mudrego. Słyszeliśmy słowo Boże. Czytanie z lista Hebrejam. Bracia sotry, wy nieście przystupili k chorje, kotreż możesz so dotknąć abok zapacemu wojenie, ani kwichory, ćmie a nevedru, ani kwosy truby. Zvuky svo, so ci kociš to słyszachu proszachu, so by so im tleje tak nerečało. Wy pakście przystupili k chorje Cion, k mistu żywego Boha, k niebieskemu Jeruzalemie, k sywam wiele tysac jangelów, a k zgromadzenstwu k sposadzie prinorodzenych, ki su zapisani w niebiesach, aście przystupili k Jezusie, posredniki nowego zakonia. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tak ryczy kniez, zmiczena so mój psza, a wukcze wot mnie, dokąd sem cichomyslny, a pokorneje w utroby. Kniez, budź z wami.
Słowa świętego strzenia po Lukaszu. Gdyż Jezus na sabacie do domu jednego z wyższych faryzejów przyjdzie, żeby tam pojedł, kiedy bywachu na niego. Jako on widziesze, jak się proszeni czestne miejsca wybierają, powie też im przyrównanie. Gdyż będziesz na hostinu proszony, nie sedaj się na czestne miejsce, mógłby snadź być osobniejszy hać ty proszony. A jeho hosticiel by mu przyjść a ci rec, daj tutomu miejsce. Potem by drobia zwochajm będzie na poslednie miejsce siedzieć. Ale gdyż se proszony, dzi a syn so na poslednie miejsce, żeby ci hosticiel, gdyż przyjdzie rek, przedczelo syn so wyszedł. To ci przyniesie cześć przed hostcimi. Sztuj se mianujcy powyża, będzie poniżeny, a sztuj se poniża, będzie powyżeny. On rekne tej swojemu hosticieli, jeli przygotujesz obiad albo wieczór, nie prosz swoich przyjaciół, ani swoich bratrów, ani swoich przywóznych, ani bohatych susodów, żeby uczesnać też oni nie prosili, a tak ci to nie odpłacili. Ale gdyż hostinu hotujesz, zwołaj kudych, kiprych, kromych a slepych. Zbożny budziesz, przetoż tajce nimaja, z czymś bychu ci zarunali. Dybi pak so odpłaci przy zmartwych stanieniu sprawnych. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezum, lubi osadnim. Rjane ryczne obrazy so nam takle sposredkuja ze Świętego Pisma o sobie kaž dżens. Przystupiliśmy k horze Sion, k niebieskemu Jeruzalemie. So naprajče nohaj, wierno je, do cyrkwie som zastupił, ale hače nasza cyrkwa nikt to niebieski Jeruzalem, a ma to takle też w niebiesach no być. Mój susad kaszluje stajnie, parfumowałcy przede mną, tu nie mi przesilny, zastę się nicht tu przede mnie, kiż mi mój wid bierze. A tola, w drugim czytaniu jsme to słyszeli. Wy scze przystupili k horze Sion, k miestu żywego Boha, k niebieskemu Jeruzalemie, k syłam wiele tysac angelów, a k zgromadženstwu, a k osadze prednjorodžených, ki są zapisani w niebiesach. Morec, dziwam so. Moje noze znajte tola niekotru škuli mazanu ścieżku. Ste drude mučnej, a poteknete so. A tola sem takle daleko na nimaj šel, hač do nebes? Sem woprawdzie dojšel? Sem witany? List Hebrejam, jako drugi dżens słyszany, dowoli nam wid, kotryż pyta runjecza. Ci, kociż Jezusej so dzierża, to sme też my, dychaja czysty niebieski powietrze. Zetkaja so z nieliczenie liczbu angelów, wspominaja na dusze sprawnych, a witaja we swojej sredzizny Jezusa. Wszyscy mają k niemu pocza. Ladają na to, możemy rec, z jednej nohu sme tak rec woprawdzie hiże w niebiesach. Rzecz by w Ewangelii o tym Jezus zastupi do domu, do którego by proszony. Što bych dalszy, to nie wiemy. Jasne jeno je, kruso zetkacych tworia pobożni ludzie. Gdy sme my na wielką hostinu proszeni, je nam miestno připokazane, z tym liczymy. Najbolje nie może so sydnyć, gdzie so ci zechce, što ma swój poriad. A każdy wie so każdego obkedź buje. Szczenik powiada, Jezusa obkedź buja, ale też on, jara dokładnie lada, a wie prawe słowo na prawe miejsce uprawić.
Derje so nic łopaki sydnyć, sebe nic wyhodniejszego mieć, hacz drugich hostci. W myślach swymy dżęca hostczo być w domie faryzeja, siedzieć w pobożnym kruhu, przy słodnych kuskach a dobrej kapce. Jezus się też hižo przy hinajszych bidach siedział, pola ludzi, których miachu niekoci za niehodnych. Jak rykaše dżęciszym Ewangelium, jeli przygotujesz obiad albo wieczor, nie prosz swoich przyjaciół, ani swoich bratrów, ani swoich przywóznych, ani bohatych susodów, zo by chudcze snacz też oni nie prosili, a tak ci to odpłacili. Ale gdyż hostčinu hotujesz, zołaj kudych, kiprych, kromych a slepych. Zbożny budziesz, że to sztajce nie maja, z czymś by ci zarunali. Tebi pak so odpłaci przy zmartwych stanieniu sprawnych. My z naszymi przeproszeniami zostaniemy husto w znatym miesobu. Chcemy rady, żebyśmy wiedzieli, na co się nastajemy. Negatywne formulowane moli rec, nasze proszenia są husto też liczenski trysk. Pozytywne formulowane moli rec, stajemy rady, złobimy nohomaj na ziemi. Szczenik Lukasz je dżęca w opisaną scenu akribisce ufilował. Każde słowo je sadził na prawe miejsce. Zo Lukasz pisa, Jezusa wobkedź buja, nie je jera pokazka na zgromadženych, ale je nam pokił na to, zo mamy my jara dere wobkedź bować, što wun Jezus prahi a čini. A zo mamy dere nawiadomie brać, što so na świecie takle odmiewa. Smie se rec, Lukasz jest čenik kudych, przy všim. Što je šbun v porjadach zabidom sposredkuje, no chce nam naladu kazać, to nic, skere chce naš vid wiesć od nas a naszych preč, na tych, których mez nami nie namakamy, na których nikt tu nie myśli, kociż zmužitost nimaja na siebie skedźmić, których też nikt tu nie przeprosy, so z nami weselić, a z nami słuchać na wszystkim prajene słowa knieza. Sztuj swoje żywienie dere zmistruje, bo tym so rady praji, za złobimy nohomaj żywieniu steji. Dżęca sme wiedzieni k hore Sion, k niebieskemu Jeruzalemie, k swiedzieni, przy którym so wszyscy wokoło Jezusa romadza. Wszyscy niebiescy wozmu nas do swojej sredzizny, a Ewangelii zúrazní, v hosčine záblidom poznajeme niebiesku hosčinu, otvorenu všetkým. Nech nám to pomha podžil dávač, runie tež tým zvonka stojacim. Amen. Uznajmy nasze wielu do Boha, Otca naszego. Štuž chce z Chrystusom žiwy być, ma so nakazać, a ničoho škuli so zdać. Prośmy Jeho o to. Nech Twoje cyrkwi nicht tu wuskotliwe nie myśli, ale skere wulkomyslnie, a szczedriwie jedna. Prosimy, wysłysz nas.
Wuswobod wszystkich od zahubnie żadosće za bohatstwami sveta a otev im žova wiernego zboža. Prosimy, czy wysłysz nas. Daj, żebyśmy się sprawność a lubość bóle ważyli, acz w obliczenie a hordość na świetne swojstwo. Prosimy, czy wysłysz nas. Nie daj kudym, bitym a zbraszenym dleje czekać na pomoc swoich bliższych. Prosimy, czy wysłysz nas. W naszych osobinskich należnościach prosimy, czy wysłysz nas. Jezusa, Ty był wszystkim wszystko, a se posledne miestno zabrał. Daj, żebyśmy po Twoim przykładzie jednali, ki se żywa a kralujesz w wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój wasz łopor spodobał Bożemu mocnemu Ojcu. Knieże Bożo, tuta świata hostina daj nam przeco Twoje spomożenie, żonowanie. Štož netko obraznie činimy, to zdokonniej ze swojej mocy. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Jest Bóg z wami. Pozbędę utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Narodziwszy so, jewun padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, zmartwychwstanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy ci z angelemi a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają.
Woprawdźe światy se knieże żłoboż je światosće. Tohodla přikadžame před Twoje obliczo světčo zjednočenie z Ciebie cyrkwiu niedzielu jako dzień, na kotrym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, kotro se k swojej prawicy powyšił, czy prosimy. Posvěću te daraj z rosu swojego ducha, zobyšte nam byłoj ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpenie uda za un klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmiče a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k odawaniu rychów. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajnstvo víry. Wspominają tuż niebieskie wódczyny Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, po všej zemi rozbrojenú a udospoňuje v ľubosti. Pomáče našim bamžom Leom, našim biskupom Heinrichom a zewším duchovstvom. Spomnij też na naszych bratrów, na nasze sotry, którzy są umreli w nadziei za zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrtych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy, czas sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, którzy so Ci ze wszech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekami jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy w otworzenie śpiewać. Bóżce nasz, idźcie w niebiosa, świeć Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, staj Twoja wola, kajesz na niebie, tak na ziemi, przyjemy chleb nasz, daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako umoż nas k životu všeho zveho a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám. Zobychmy wotryka przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje jest królestwo, a Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię,
Nehľadaj na naše hriechy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živá a králuješ veky na věky. Pokoj kniezám, buď stajne s vámi. Liczy jenio Boże, kotryż zebiera ryki świat.
Modlimy so. Bożo, Ty nas nasycił z chlebom niebieskiej hostczyny. Prosimy Cię, niech tu ta cyroba lubost dała naszym utrobam moc, żebyśmy swoich bliższych widzieli Ciebie, a nich służyli Tobie. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Quasi wczoraj my wszelkie wiece dożywili, nie w szkole się radziło, nie w szkole nic. Wczoraj bysze też kopańca ministrantów, tam mamy się dziękować starszym, którzy są to zmożnili naszym, że są soborali, że są ich przewodzili. Keď som slyšał, byše wielkie mnóstwo, jedne mieszane mnóstwo, dokazane swojskie nemiachmy, te wielkie, w których je najskiery też nie tu znaczy, właśnie soborał je tak docpěło to drugie miejsce, a naši mali są też drugie miejsce się budowali, choć kuli są nie drerali, kaj szprenie. Ale rota rozsudza, po takim naši mali miachu drugie miejsce. Daj Boż Boże też im. W Farskiej Cyrkwi je dżęca dwiema niszpo. Różoc modlimy sobie w Kroszczycach od punże do czwartka 18:30. W klosztrze niedzielu we dwiemaj, w útoru 18:30, sredu rano we 8, a piatk 19 godzin. W Worklecach w útoru 19, a czwartk 17:30. Kemše w Worklecach są czwartku 18 godzin, w Dobrošicach sredu 18 godzin. Domowe obstarania są w útoru w Hornim Hajnku, piatk w Horkach a w Kroszczycach. 8:09 świecimy Świętej Marii Naroda. Kemše we Farskiej Cyrkwi są rano we 8, w Klosztorskiej Cyrkwi hodźinu prede rano we 7. Procesjonaj wotenžetaj ze z kloštra 16:45, z Farskiej Cyrkwi 17 godzin. Putnické kemše we Roženče są wieczór 19 godzin. W ostatnie przedstawicielstwo zetka so 9:19 godzin na farem. Prinowo-prowincka wuczba w klosztrze je w útoru 14:30, zetka so serbska skupina. Staršicka zromadzizna za starszych klosztorskich prinowo-provinskich dzieci je 10:19 godzin na wikarii. Zapłać było prajmy za szczywacy dar za osadu 100 euro. Zbierka dżen za tydzień za nadawki namiestnie postajena. Kajście słyszeli, są zaso wólby do ostatniego przedstawicielstwa. Wólbny termin je sredź novembra. Do przedstawicielstwa mają so wolić 3 osoby. Wolić smiedza osadni, którzy są z najmniejsza 16 lat stari. My prosimy tu, kiedy bo namiety z kandydatów. Niektórzy so praszają, komu to namietować. Od biskupstwa sem so pravim, najlepiej je, jeli so kandidača namakaja za posledne predstaviteljstvo, kociž maja zdače ze s financami, kociž sú tež doma, tak rec, v hospodárstve. Kandidatu pytamy jeszcze, hadże przy niego 9. Kandidača mieli znamienča 18 lat stary być. Namety zbieramy tu przy Marianskim Wołtaku, w Klosztorskiej Cyrkwi za denablicze w Kaściku, któż chce, może też swoją celiku do Farskiego Pocztowego Kaścika tyknąć. Jutro mnie przeproszuje się na przedstawienie pasionskiej ry z Czechujmie na Farskiej Huce, a to piatk a sobotu 19:30, a dżens za tydzień po południu 4. Tydzień na to sobotu a niedzielu wieczór 19:30. W związku z przedstawionymi obstaje możliwość sobie jubilejną medalię, albo też jubilejną knihu Kroszczyce kupić. Piatk a sobotu są wieczorne kemsze pasjona dla pół godziny przed. Piatk po takim 18:30, sobotu hiżo 18 godzin. A dżens za tydzień, niedzielu po południu pasjona dla potom niszpo nie będzie. Dżens za tydzień są dopełniejsze kemsze za swójby ugotowane. Sakrament Świętego Mężestwa chceta sobie zaudać, prosita wierywych o modlitwu, a przypowiadataj so první raz Clemens Rietschel z Worklec a Selin Reineltec z Worklec.
4.8. zemre by staroby 70 let Christian Kretschmer z Miłočic. Patrzo pusto wieczora przy popelnicy je 6.9.10 godzin. Kołanie popelnicy a requiem z tej sobotu 10.45. Kniez nie daj zemre temu wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Jene dodać jeszcze od kruha przedczelu Abtonie klosztorskie przednosz kło klosztrze a jeho janżelach dzierży kniez dr Marius Winceler, a to sobotu 20. septembra 17:30 w Kowioni Świętego Michała tam w klosztrze. Pored Bożym show Ponđelo rano za zemretych sobo Juriancec a Maudorec ze Sernjan. Utoro rano za zemretého Jana Vaurika a manželsku Hanu z Noveje Jasence. Piatk vlastnače Cicci za zemretého Jana Cyža z Jasence. Sobotu kowane popelnice za ta spowiedź, a potom wieczorne kemše vlastnače hodin za zemretého Franza Münka z Rukou a zemretych svojbnych. Dżens za tydzień rano we 7 do zemretého Pawła Beńcza ze Smečkec, kaž tež Jana a Mirčina Marka. Dopona za osadu 10:30 za zemretého Pawła Škodu a manželsku Mariu z Kozarc, kaž tež syna Jurija a nučka Hajka Pecolda. Niž potom 7:9 nie bude. Wam wszystkim zapłać Bóg za zgromadne patrze. Przyjął wam odczastwia co niedzielu. Uprośmy się Boże żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.